Yo, hadak kesar pele pangcheng nang dei ho. Ani hor lo. Tokbi ya kesar pe. Jipo along masi pangcheng lo. Bo lo dei lo ka ho. Yok le yo, chumi pigi. Lo chebak lap lo. Lo chebak lap lo, non ako pu han natun bom lang yo, pi lake ingkiok han, ingkiok han bo lake. Oh, lake ingkiok. Ingkiok baji, tun thek yo, cooking. Lo kebak lok dei ho. Lo kebak lok lo yo. Pu ni bong lo lake. Oh, to nai chepu. Chang lo ma, chang lo ma ho, do kave ho. Isi pija kasu lo ha. Ni bong lo lake. Kuat dulu kadi. Ah, pu ni. Kori, lala kebong chang lo ma ho. Lang cartoon si van den ma. Lake apu lo, cartoon si van den lo. Cartoon si van tan ja lo yo. Keron ma keron lo yo. Ada ingkiok lo yo, chumi pigi. Lake non broiler pen alu chup. Gravy lo lake. To, an ke hor tik lo ke ho. Lang lang lang. Yo, hadak kesar pele pangcheng nang dei ho. Ani hor lo. Tokbi ya kesar pe. Jipo along masi pangcheng lo. Bo lo dei lo ka ho. Chang lo ba. Ya, dili van lo yo. Ini ni dei ho. Mo pi chohor abang si nangpo. Noi te por o ke igun ede chunu dak. Tum ta ani. Arphek adhu mat, ekdom arphek aduk duk tik lo yo. Lalo arphek aduk ke chumi lo, poisa ni kon chumi ke. Kip, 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 kip na po yo. Ingkiok ta rung-et lo ho, ingkiok bhaji ta. Tu la ni ingkiok bhaji yang maklang pada ho. Kleng pi van na ho. Ini kasih lang ni yo. Ingkiok chani chor-et lo bo lake. Dia lo kasih nang nang. Lake ingkiok lo yo. Neng sai mo lang yo non ta kilo la. Oh, di ho dak tak tak ang. No, la ni po lo yo, ipo ta chupo, ipo achuding pik lo, achuding tip nangpo. Pini ta kisi van teng ni dalo. Kam klem lo ma ipo ta, phek san lo, rit lok si kedo. Kam klem pik, klem ri ta kroikre lo lake. Lake, libong lo lake. Tok lo, la ha ana pota. Yo, hanong pachedari. Bu, chairman. Lake boha lo, lake boha lo. Oh, non an chupo. Ke lapu an nelitum arphek klem adim lo. Po arum anta. Chek pini ta pu-i pon yai yai bom lo yo. Koson ne ining matha mo si ke rubber elapi pusi matha lo. Ta non mat ke un ya masi arphek si klem bom. Arphek si non mat klem bom. Non lam arphek kesat lo. Arphek kete le yo. Lake. Lang phuli kesu kebi adim dak si chobonai. An kecho lo. Anung pen. Api han ke kang bub lo. Oh, dah hap anjar sana mo. Hem ban na bu thoni nang isi kan tha dei. Han kehor lok adeng dei ho. Han kecho lok lo yo. Ke han kehor. Ibong ma han kehor lok pini ke. Yo, boiler ok yo. Kecho me suji kali yo. Gravy. Ekdom. Alang ta do. Ok ta do. Puya lo lake. Huda kalu bai than. Ala pudang ke kecho lok lok lo yo, kangchir lo bon. Sop lake nelitum hem isi lo. Kado icho-et jun-et pen jo kedampo itum. Kedam iphan chesik lo yo. Cho-et jun-et pen non kedampo. Nelitum kedampo. Si pini video ke la-an avelo. Puthot mo batai kaprek le chetongthu nang. Please do subscribe and share.